Үтүө киэһэнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, үгэс курдук бу киэһэ эһиэхэ ыалдьыттыыр Таатта олохтоох биэрии. Үүнэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бырааһынньык иннинээҕи анал таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бу киэһэ эһигини сүрдээх интэриэһинэй сонуннар, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Маны сэргэ бу чааска дьоллоох Дьокуускай куоракка биһиги устар бөлөхпүт үлэлии сылдьар. Онон быһа сибээскэ тахсан, куоракка олорор биир дойдулаахтарбытын кытта көрсөр умнуллубат киэһэ үүннэ. Түгэни мүччү тутуман, биһигинниин бииргэ буолуҥ. 2009 сыл улуус олоҕор-дьаһаҕар туох ситиһиилэри умнуллубат түгэннэри хаалларда. Сыл ситиһиилэрин кэпсиир халандаары арыйан көрүөҕүҥ. Тохсунньу ый, 2009 сыл Российскай Федерация Президенин 1383 нүөмэрдээх дьаһалынан ыччат сылынан биллэриллибитэ. Бу эдэр дьону өйүүр, үлэҕэ-хамнаска көҕүлүүр, патриотическай өйү-санааны иҥэрэр, ыччат научнай, айар уонна профессиональнай таһымын үрдэтэр сыаллаах дьаһал сылы эргиччи ыытылынна. Хас биирдии дьиэ кэргэн киэн туттуута, эрэлэ, үүнэр көлүөнэ ыччат буолар. Эмиэ ол кэриэтэ, дьиэ кэргэн сылын салгыы ыччат сыла үүммүтэ бэйэтэ ураты суолталанна. Биһиги улууска ыччат сылын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэр тохсунньу ыйтан саҕаланнылар. Эмиэ бу ый халаантан эмсэҕэлээбиттэргэ анаан түөрт мэндиэмэннээх толору хааччыллыылаах дьиэ хаһаайыттарыгар аанын тэлэччи аста. Олунньу ый Саха Республикатын правительствотын отчуотуттан саҕаланар. Үп министрэ Вадим Новиков, тыа хаһаайыстыбатын министрэ Роман Дмитриев, тутуу уонна промышленность министрэ Сергей Дерповскай салайааччылаах үс бөлөх улуус бары нэһилиэктэрин кэрийэн үлэлиир, дьон-сэргэ санаатын истэр. Правительство председателэ Егор Афанасьевич Борисов саҥа үлэҕэ киирбит Алмаас эргиэн баан үөрүүлээх аһыллыытыгар кыттыыны ылар. Эмиэ бу ый Саха Республикатын маҥнайгы президенэ, Российскай Федерация Федерациятын Сэбиэтин солбуйааччы председателэ Михаил Ефимович Николаев биһиги улууспутугар ыалдьыттыыр. Бу күн гимназия бастыҥ үөрэнээччилэрэ Семен Васильев уонна Катя Дедюкина академик Владимир Ларионов аатынан наҕарааданы республика бастакы президениттэн туталлар. Онтон учуутал Ольга Корякина билиигинэн кыайан бэлиэнэн наҕараадаланар. Күндү көрөөччүлэрбит эрдэ этэн аһарбытым курдук бүгүн биһи биэриибитигэр быһа Холбоһуу тахсыаҕа, онон билигин экраны көрүөххэйин. Жанна, Паша, үтүө киэһэнэн. Вера истэбит, үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Талыы талба Тааттабыт дьонугар дьоллоох Дьокуускай куорат киэҥ туонатыттан саргылаах Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьокуускай куоракка үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытын Таатталары көрсөн ирэ-хоро кэпсэттибит, үлэлэрин, хамнастарын кытта билистибит. Маны барытын быһа эфиринэн көрүҥ! Биһиги устар бөлөхпүт культура уонна искусство колледжын төрүт культура салаатыгар ыалдьыттаата. Манна төрдүс курс устудьуоннара дипломнай үлэлэрин ийэ олоҥхоһут Петр Решетников күөнү көҕөччөр аттаах күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр олоҥхотун туруоран хамыһыйаҕа көмүскээри долгуйа сылдьаллар. Манна Таатта оҕолорун Паша Яковлеваны уонна Шура Никитинаны көрүстүбүт. Кыргыттар Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Таатталарга улахан итии-истиҥ эҕэрдэ баҕарабыт киниэхэ баҕарабыт кэлэн иһэр Саҥа дьылынан доруобай буоллуннар Хаһан даҕаны хомойор, кыыһырар, ыарахан ыарахаҥҥа ылларбаттарыгар уруйайха. Оттон мин бэйэм дьоммор Чөркөөхтөргө эҕэрдэлиибин, саҥа оскуолаҕа киирбиттэринэн уонна үлэлэригэр үөрэхтэригэр ситиһиилэри, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан тиитии симик эҕэрдэлиибит, доруобай буолуннар, дьоллоох-оргулаах буолуннар. Уруй айхал! Онтон бастакы курс устудьуонун Ваня Ивановы кытта көрүстүбүт. Ваня өссө кыра оҕо эрдэҕиттэн фольклорунан дьарыктанар. Биир умнуллубат түгэнинэн Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕар эдэр көлүөнэ олоҥхоһуттарын аатыттан кыттыбыта. Айхал! Уруй! Айхал! Студент олоҕо диэн дээх ыарахан. Так, это үөрэх үчүгэй, үөрэнэргэ чэпчэки баҕайы. Студент олоҕо диэн үчүгэй, куһаҕан. Хайдах таллыҥ бу үөрэҕи? Мин манна эрдэ, эрдэ эмиэ дьарыктанар этим тугунан, фольклор көрүҥүнэн. Тугайбын өссө сайыннараары үөрэнэ киирбитим. Биир дойдулаахтарбын Таатталары кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Устудьуон доҕоттор сессиялара бүтэ охсон дойдуларыгар Саҥа дьыллыы тахсалларын кэтэһэ сылдьаллар. Дойду ахтылҕана диэн саҥа иэйиини билбиттэр. Паша сюжетын иһин махтанабын, онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги сыл халандаарын салгыы арыйан иһиэҕиҥ. Кулун тутар ыйга тыа сирин үлэһиттэрин иитэн таһаарар үөрэх кыһата, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията уонна улуус дьаһалтата бииргэ үлэлээһин сөбүлэҥин түһэристилэр. Бу ый улуус биир кэрэ бэлиэ миэстэлээх сиригэр Даайамматыгар чөл олоҕу тарҕатар дьиэ кэргэн сынньалаҥын тэрийэр Дайыы туристическай комплексы үлэлэтэн ыраахтан-чугастан үгүс ыалдьыт түмсэр. Эмиэ бу ый саха аһын киэҥ эйгэҕэ тарҕатааччы биир дойдулаахпыт Иннокентий Тарбахов 65 сааһын үөрүүтүн улууһун дьонун-сэргэтин кытта үллэһиннэ. Ытык Күөлгэ Чычымахха дьоһун тэрээһиннэр ыытылыннылар, маны сэргэ кондитерскай оҥоһуктар атыы быыстапкалара киэҥник тардылынна. Бу ый биир суолталаах тэрээһининэн Таатта уонна Өймөкөөн улуустарын икки ардыгар бииргэ үлэлэһиигэ дуогабар түһэрсиитэ буолла. Муус устар ыйга сахаттан бастакы идэлээх худуоһунньук Иван Васильевич Попов төрөөбүтэ 125 сылын көрсө уонна кини уола Иван Попов 75 сааһынан Таатта литературнай-художественнай музей саҥа быыстапка тэрийдэ. Поэт Василий Алексеев 60 сылын дьиэ кэргэнэ биир дойдулаахтара Чөркөөхтөр тэрийиилэринэн хоһоонноро ааҕыллар, ырыалара ылланар улуустааҕы куонкурус буолан ааста. Саҥа үөрдэбилинэн билигин ханна баҕарар техническэй идэлээх специалист үлэ булара судургу. Идэтин саҥа талар оскуола оҕотугар туһулаан наука уонна профессиональнай үөрэхтээһин министерствотын тэрийиитинэн республика 14 алын уонна орто анал үөрэхтэрин кыһатын үлэһиттэрэ уонна студеннара кэлэн үөрэнээччилэри кытта көрүстүлэр. Бу ый тапталлаах Таатта хаһыаппыт 70, улууска күөх экран биэриилэрэ көстүбүтэ 30 сылларын киэн далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Сбербанк саҥа тупсаҕай дьиэҕэ көстө. Тааттабыт талба дьонун улууспут үйэлээх сэһэнин илдьэ сылдьар, кэпсиир, суруйар сээркээн сэһэнньит Егор Дмитриевич Андросов 85 сааһын туолар. Күндү көрөөччүлэрбит, мантан салгыы биһи эмиэ быһа биэриигэ кыттыһыаҕыҥ. Жанна. Вера, эн саҥаҕын үчүгэйдик истэбин, өссө төгүл саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Онтон биһиги кэлэр сюжеппыт геройа Ариан Тарасов төрөөбүт төрүт нэһилиэгэр Уолбаҕа уонна Тааттаҕа баар бар аймахтарыгар саҥа 2010 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Ариан туһунан аҕыйах тылынан эттэххэ, кини туруоруммут соругун ситиһэр саха эр бэрдэ, чаҕылхай спортсмен уонна туруу үлэһит. 34 саастаах физкультурный институт преподавателэ номнуо күн бүгүн кафедра сэбиэдиссэйэ уонна педагогическай наука кандидата. Биһиги бу сырда Ариан Егоров үлэтигэр сылдьаммыт аҕыйах тылынан кэпсэттибит уонна Саҥа дьылынан эҕэрдэтин иһиттибит. Ону көрүөххэйиҥ. Дьоҕурдаах киһи барытыгар дэгиттэр диэн этиини чуо Ариан Тарасовка туттуохха сөп. Кини кыра эрдэҕиттэн оҥорор буоллахха чаҕылхайдык, ситиһэр буоллахха үрдүгү диэн санаанан салайтарар. Бу саҥаттан саҥа кирбиилэри дабайар, кыайыыга дьулуһар үтүө өрүтэ олук ууран, Ариан Егорович күн бүгүн университет доцена, чаҕылхай волейболист, таптыыр кэргэн уонна аҕа. Биир дойдулаахпыт биһигини үлэтин быыһыгар Кефен дьиэтигэр көрүстэ. Мин 1996-лаахха педагогический факультет физкультурнай отделениетын бүтэрбитим. Онтон ыла бу Саха государственнай университетыгар бастаан 96-лаахта ассистенынан үлэлээммин бу күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабын. Билигин бу манна спортивнай оонньуулар гимнастика уонна аэробика физкультурнай институтун кафедратын заведующайыбын. Иккитинчи кандидатскай диссертациям көмүскээн иккитинчи аҕыстан утверждение буолан билигин кандидат наук Педагогический наук доцент буолан бу Саха государственнай университетыгар үлэлии сылдьабын. Уоннаттан бу биһи кафедра буоллаҕына бу быйылгыттан улаатан турар. Эдэргэ дылы волейбол, баскетбол, футбол, гимнастика уонна аэробика көрүҥнэрин биһи преподавателлэрбит, тренердэрбит институкка үөрэтэллэр. Ариан Егорович волейбол туһугар тугун барытын умнар. Кини 1996 сылтан Сахабаҕа оонньуур. Бу кэм устата хамаандатынаан алтата чемпион үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Онтон бэйэтэ 2003 сыллаахха Сахаба бастыҥ оонньооччутунан ааттаммыта. Былырыын 2008 сыллаахха апрель ыйга манна биһи оскуолабыт, Уолба нэһилиэгин оскуолата 100 саастаах юбилейыгар кэлэ сылдьаммыт биһиги Анастасия Михайлова диэн Уолбатын төрүттээх куоракка үлэлии сылдьар Чүөчэлиин биһи баһарсан бараммыт, Уолба нэһилиэгэр волейболга күрэхтэһии ыытыахпытын баҕарабыт диэн эппиппит. Ол онтукабытын толкуйдаан бараммыт, уопсайынан бу дьон кэлэн түһэригэр, аһыырыгар чэпчэки оҕус буолуон диэммит сайын айылҕаҕа ыытар гына былааннаммыппыт. Онтукабытын былааммытын толороммут бу билигин манна бу площадка Уолба нэһилиэгин олохтоохторо бэйэлэрэ оҥороннор күрэхтэһээччилэри палаакканан түһэрэн манна аһаан-сиэн, оонньоон, көрүлээн баралларын курдук күрэхтэһиини тэрийэн эрэбит. Күрэхтэһии буоллаҕына толкуйдаан көрөн бараммыт биһи уонна хаста спортсмен киһи мунньустан тэрийэн эрэбит. Ол иһин күрэхтэһиибит Уолбаттан төрүттээх спортсменнар кубоктара диэн волейболга. Уолбаҕа оонньоон-көрүлээн ааспыт оҕо сааһа, тиритэ-хорута оттообут сайына, ийэтин аҕатын туһунан сырдык өйдөбүл хайа да түгэҥҥэ күүс эбэр, куруук харахха ойууланан көстөр күндүттэн күндү аахпат-арахпат ахтылҕан буоллаҕа. Онтон мин Уолбаҕа уопсайынан бу оттон бэйэм дойдум нэһилиэктэн кыра нэһилиэктэн төрөөбүт, үөскээн тахсыбыт киһи быһыытынан оттон хайын буоллар эрэ оттуу мастыы сылдьарбын саныыбын, кыһын буоллаҕына оттон муус киллэрэн хотоҥҥо ийэлээх аҕабар көмөлөһөрбүн саныыбын. Уопсайынан киһи маннык бэйэтэ олоҕун олоҕор сыаллаах-соруктаах буолуохтаах, тугу баҕарарын ситиһэрин билэр буолуохтаах. Ону саныыр, ону өйдүүр буоллаҕына кини оттон олоҕун иннигэр баран иһэр диэн этэбин уонна оттон киһи маннык уопсайынан оҕо сылдьан иитиллиитэ элбэх оруолу оонньуур эбит диэн эн хайда төрөппүттэргэ иитиллибиккин мин холобура ийэлээх аҕам Егор Алексеевич Анастасия Семеновна үрдээх иитиигэ үөрэххэ үрдээх болҕомтону уурбуттара кэнники улахан манна туһалаах дьон буолар. Ол иһин уопсайынан бу эдэр дьоҥҥо этиэм этэ эһиги бэйэҕит олоххутугар оскуоланы бүтэрдигит эрэ чопчу сыаллаах-соруктаах буоллаххытына олоххутугар баҕаҕыт санааҕытын барытын ситиһиэххит диэн. Кэпсэтиибит кэҥээн, тэнийэн, нөҥүө паара чааһа биллибэккэ тиийэн кэлэр. Онон залга барабыт. Бу соторутааҕыта эрэ устудьуон үрдүк аатын сүкпүт физкультурнай институт бастакы кууруһун оҕолоро. Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар Сахая Данилова бу үөрэххэ сыал-сорук туруорунан сыралаһан киирбит. Кини Ариан Егорович паараларын көтүппэт ордук диэн аһаҕастык билинэр. Ариан Егорович үчүгэй что ирдэбиллээх уонна туга дисциплинаны тутар уонна туга киһи өйдүүр кинини киһи хайыыр туох то үчүгэй баҕайыта ирдэбиллээх. Онтон кини уруогун, кини лекциятын, кини дьарыктарын биирдэ эмэ көтүппүт күннээх. Ыалдьа сылдьыбытым биир күн. Онно онтукпун отработкалыы сылдьабын. Оттон үчүгэй. Сөп киниэхэ аттан сыһыанан хайдах буолуох курдугуй зачеттарын төһө кытаанах тутар? Зачеттары кытаанах. Оттон биир да күнү көтүппэтэх буоллаххына урокка үчүгэйдик дьарыктанар уонна активнай буоллаххына автоматтыыр. Онтон көтүтүүлээх буоллаххына оттон зачет тутар. Үчүгэй Үчүгэй үөрэтэр, хайыыр, быһаарар. Устудьуоннары кытта сэргэстэһэ саалаҕа араас үөрэ-дьүөрэ таҥастаах саха нуучча оҕото мээчи курдук ыстаҥалаһа туллук курдук көтө-дайа сылдьалларын түбэһэ уһуллубут. Университеппыт утары баран преподавателлэр оҕолоругар физкультура уруогар бу сааланы анаан-минээн босхолуур кыыһым Танюша эмиэ манна сылдьыбыта диэн Ариан Егорович быһааран биэрэр. Кэргэним буоллаҕына Вера Евстафьевна Тарасова диэн городской балыыһаҕа кардиоанимацияҕа врач-кардиологын үлэлиир. Кыыһым буоллаҕына Танюша үһүс кылаас уһайтыс оскуола үһүс кылааһыгар үөрэнэр. Уолум буоллаҕына балтараа саастаах, пока билигин бу саҥа дьэкэнтэн десакка барыахтаах. Онтон мин буолан бу үлэбинэн элбэхтэ онно-манна барабын, кэлэбин, командировка сылдьабын. Онтон саамай күүс-көмө буолар киһим кэргэним буолан, кини өйөбүлү кини тыыл буолан бэйэтэ дьиэтигэр соҕутаан нэдиэлэ-нэдиэлэнэн олорон оҕолорун көрөр. Миигин өйөөн мин маннаттан бу үлэлии-хамныы сылдьабын. Сөп дьону түмүккэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан 2010 сылынан бэйэҥ чугас дьоҥҥор Тааттаҥ дьонугар сиргэтигэр эҕэрдэҕин тиэтэрэ баһаалыста. Дьэ, күндү Таатта улууһун олохтоохторун биир төрдүлээхтэрбин уонна аймахтарбын чуолаан Григорьевтары, Тарааһаптары ити күөлгэ олорор, Туора күөлгэ олорор Захаровтары, Уолбаҕа олорор убайдарбын Тараһам Госаны, Киэсэни уонна туох баар бырааттарбын, балтыларбын, күтүөттэрбин, ити элбэх аймахтарбын барыларын бу кэлэн иһэр 2010 сыл Саҥа дьылынан итиитистиҥник сүрэхпиттэн туран эҕэрдэлиибин. Уонна таарыччы бу Тулуога олорор эмиэ эдьиийдэрбин, Дегтяревтары уонна Тарасовтары бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммын баҕарыам этэ. Бу 2010 сылга санааҕытын түһэрбэккэ төһө да бу кризисный ситуация буолла диэн аны дүгэ биллэ турарын үрдүнэн дөссө даҕаны үлэлээн-хамнаан уонна барыгытыгар бу кэлэн иһэр саҥа дьылга доруобуйаны, үлэҕитигэр үрэххитигэр үрдүк ситиһиини уонна аймахтар бэйэ-бэйэҕитин билсэ, көрсө, сибээстэһэ турун, оччоҕо оттон барыта үчүгэй инники эрэллээх буолуоҕа диэн. Уонна барыгытын саҥа дьылынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Дьокуускайга үлэлии-хамсыы сылдьар биир кэскиллээх ыччаппытыгар бары үтүөнү баҕара хаалабыт. Эдэрдии эрчимнээх, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, чөл, куттаах-сүрдээх саҥа үйэ ыччатын иитэн таһаар диэн алгыспытын аныыбыт. Үлэҥ табылыннын, олоҕун ситиһиилээх буоллун. Ыам ыйа. Бу ый сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэ былааннаахтык ыытыллар. Уустаатылар бэйэлэрин кыахтарынан саҥа муоста туталлар. Уолбаҕа, Дьохсоҕоҥҥо, Чөркөөххө, Харбалаахха ыһыы үлэтэ күргүөмнээхтик барар. 2009 сыл ыам ыйын 9 күнүттэн кэлэр сыл бу кэмигэр дылы республикаҕа ветераннар сыллара биллэриллэр. Онон Кыайыы 65 сыллаах үбүлүөйүгэр бэлэмнэнии үлэ үрдүк таһымҥа ааһыахтаах. Бэс ыйа. Улуус ытык кырдьаҕаһа ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиинньикэп 80 сааһын бэлиэтиир. Талыы талба Таатта сиригэр кэрэ айылҕалаах Хадаайы сыһыытыгар дойдум миэнэ Ытык Таатта улуустааҕы ыһыах ыһыллар. Манна биир дойдулаахтарбыт итиэннэ Тааттаҕа үлэлээбит-хамсаабыт дьон тоҕуоруһа мустан, төрөөбүт түөлбэбит илгэлээх салгыныттан күүс-уох ылаллар, ахтылҕаннарын таһаараллар. Бу ый Уус Алдан улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар. Улуус аҕа баһылыга Олоҥхо ыһыаҕын анал бэлиэтин быйылгы ыһыах хаһаайыттарыгар туттарар. Таатталар улахан делегациянан тиийэн ыһыахха бэрт ситиһиилээхтик кытталлар. Билигин эмиэ дьоллоох Дьокуускай куораты кытта быһа сибээскэ тахсыаххайын. Жанна, туох сонуннааххын? Дьохсоҕонтон төрүттээх Николай Попов 2000 сылтан опера уонна балет театрыгар үлэлиир. Күн бүгүн кини 16 оруоллаах театр биир бастыҥ уонна киэн туттар артыыһыгар диэри үүннэ. Үс сыллааҕыта Николайга Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа диэн үрдүк аат иҥэриллибитэ. Онтон күндү көрөөччүлэр күн бүгүн опера уонна балет театрыгар Саҥа дьыллааҕы дьоро киэһэ мааны бастыҥ киэһэтэ ыытылла турар. Дьон барыта онно субуллар. Опернай ырыаһыт Николай Попов ырыатын дорҕооно Монголия, Кытай, Корея, Польша, Франция курдук улуу дойдулар саалаларыттан көрөөччү уйулҕатын уһугуннаран кутулла тохтубута, хабыллар ытыс тыаһын махталынан доҕуһуолламмыта. Борис Годунов, князь Игорь, Евгений Онегин, Александр Македонскай, Чио-Чио Цан Кармен, онтон да атын улахан туруорууларга Николайга биир бастыҥ тутаах партиялары итэҕэйбиттэрэ. Эдэр ырыаһыт репертуара соторутааҕыта өссө биир арыйанан байытылынна. Ол курдук ахсынньы онус күнүгэр «Смерть паяца» оперный спектакль премьератыгар Канио партиятын ситиһилээхтик толордо. Оперный ырыаһыт буолар баҕа санаа хаһан күөдьүйбүтэй? Олоҕун суола бу театрга хайдах сирдээн аҕалбытай? Ону истиэххэйиҥ. Мин оперный ырыаһыт буолар баҕам диэн орох олох оҕордохпуттан дьиҥэр суох этэ ырыаһыт буолар боруста ырыаһыт буолар баҕалаах этим. Онтон манна кэлэммин музыкальнай училищеҕа киирээри гыммыппар высшая школа музыки канадской деревня вокальный класс арыллар диэн онно туттарсыбытым. Онно дьиҥэр ырыаһыт буолар баҕа дьонтон ырыаһыкка үөрэниэхпин баҕарарым онтон хаҕаланнаа дии. Ону ол оперный именно оперный ырыаһыт буолуом дии санаабат этим. Онтон бастакы уроктар, бастакы кэнсиэрдэр хаҕал буолбуттарын кэнтэн арааһатыттан оперный ырыаһыт буоларым диэммин сананнаам дии. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Николай Попов 16 бэйэ-бэйэтигэр ханыыласпат араас майгылаах туһунан олохтоох геройдар образтарын айар. Балартан сүрэҕэр чугас, күндү оруола ханнык эбитий? Бастаан партияларбыттан ылан көрдөххө, Лоокуут уонна Ньургуһунтан Лоокуут буолуо диэххин. Тойтахына сахалыы тыыннаах хахалыы буолан хайдах эрэ бэйэм чугастык өйдүүбүн даҕаны эдэр буолан хайдах да эдэр киһи оруолун толорор буолан миэхэ быдан чугас. Ол иһин билин даҕаны туруорарбыт диир буоллахтарына үөрүүнү кытары толор. Николай музыка кэрэ эйгэтигэр сыстыыта биллэн турар оҕо саастан ситимнээх. Айар куттаах, ырыа мыылаах Поповтар дьиэ кэргэн Саха сирин биир бастыҥ мааны ыала. Сайын буоллар эрэ тиргэнтэн тэлэһийбит үлэ-үөрэх үөһүгэр сылдьар алта оҕо төрөөбүт түөлбэлэригэр иэримэ дьиэлэригэр мустар, айылҕалыын алтыһар үтүө үгэстээхтэр. Таатта Дьохсоҕон диэтэхтэринэ өйгөр тута туох кэлэн түһэрий уонна хараххар туох көстөрүй? Таатта диэҥҥэ хайдах эрэ сайын наар. Сайын ыһыах ити оҕо оҕо сылдьан наар тугум били үчүгэй түгэннэр хаалбыттар быһыылаах. Ыһыах айылҕа көстөр хөтүүлүү сылдьарбыт уонна оттуубут бары сир астыаһын иһин көстөр. Оннук бэйэ булааччы. Оттон Коля эһиги бииргэ төрөөбүттэр холобура бары даҕаны искусствоҕа, культураҕа сыһыаннаах бары чугас дьоҥҥут дии. Бу холобура бу суолу таларгытыгар эһиги ийэлээх аҕаҕыт оруоллара биллэн турар чахчы бастакы миэстэҕэ турар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу холобура арай ийэлээх аҕаҥ холобура эйигин ыллаппатах буоллуннар, искусствоҕа сыһыарбатах буоллуннар, ханнык эйгэҕэ бэйэҕин көрөҕүнүй? Эбэтэр олох оннук ханаабакка сылдьаҕын дуу? Оннук туһунан санаа суох. Арай оннук эбитэ буоллар туох буолуом эбитэ буолла, ол билбэппин. Ол туһунан санаабатах буолан миэхэ билиини ыарахан. Онон дьонуҥ сөпкө халайбыттар. Сөпкө халайбыттар. Оннук утумнааһын диэн баар буолуохтаах буоллаачы. Холобура. Гынан мамы билигин оҕолорум оҕолорбун ырыаһыт буол диэн тын ырыаһыт диэн туох профессия наһаа ыарахана ыарахан билигин оҕолорбун билигин эрдэттэн туохтуубун били атын туохха хайысхаҕа ыыта сатыыбын мин кэргэним Катерина Сергеевна Намтан төрүттээх кини билигин музыкальнай школаҕа куорат музыкальнай школатыгар преподавателлиир оҕолорум кыыһым Мила сэттэ саастаах оскуолаҕа бастакы кылааска үөрэнэр. Уолум үһэ детсадка сылдьар. Быйыл хаҥа барда. Талба курдук уоллаах кыз. Уоллаах кыз. Николай саамай кэтэһиилээх кэрэ кэминэн саргылаах Саҥа дьылынан Тааттатын дьонугар истиҥ эҕэрдэтин, бараҕа баҕа санаатын тиэртэ. Тааттам дьонун сэргэтин бу кэлэн, тиийэн кэлэн иһэр тигр сылынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун. Тигр, тигр диэн оттон уһулуччу өйдөөх туруорбут сыалын ситиһэр хайаан даҕаны оннук сыл кэлиэхтээх онон эһи эмиэ туруорбут сыалгытын ситиһин өйдөөхтүк, төйдөөхтүк үөрэ-көтө сылдьын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Тапталлаах Тааттатын алгыһынан айар аартыгын арыйбыт Николай Попов ханна да сырыттар, төрөөбүт түөлбэтин ытык аатын ааттатар, куруук өрө тутар. Кини олоҕу туойар, таптала айхаллыр ырыата киэҥ сирдэринэн тэлэһийэ дуорайдын, ыраах ыырдарынан ыраата ылланнын. От ыйа саха норуотун спортсменнарын сомоҕолуур биир түһүлгэҕэ түмэр уон ахсыс Манчаары оонньуулара кырдьаҕас Бүлүү куоратыгар ыытыллар. Биһиги улууспут хамаандата бары көрүҥҥэ эриэ-дэхси кыттан, биир дойдулаахтарын эрэллэрин түһэн биэрбэтэ. Бу ый биллиилээх охсооччу Алексей Кладкин аатынан алтыс республикатааҕы күүлэй Тааттаҕа ыытыллар. Манна республика 14 улууһуттан бэйэлэрин кыахтарын билинэр охсооччулар кэлэн, бастыҥ аатылар иһин күөн көрүстүлэр. Күрэх кыайыылаахтара Туймаада лизинг туруорбут анал бэлэҕин Сентай трактордары ыллылар. Эмиэ бу ыйга норуот маастара Сарыал Бүлүүкүн тимир уустарын түмэн тимири уһааран көрөллөр. Уонча киилэ рудааттан балтараа киилэ ыраас тимири ылаллар. Атырдьах ыйа от-мас үлэтин үмүрүтэр, сир аһын хаһаанар былдьаһыктаах күннэрэ үүнэллэр. Хаһаайыстыбалар биирдиилээн чааһынай дьон тыл тахсар отторун хааччыналлар. Ол курдук окко былаан 37 тыһыынча туонна эбит буоллаҕына, 109% аһары толорон 4 900 тоннаҕа тэҥнэһэр. Бу республика үрдүнэн биир бастыҥ көрдөрүү. Бу Ытык Күөллээҕи Сарыал культурнай-спортивнай нэһилиэк сынньалаҥын тэрийэр киин кылгас кэм иһигэр оҕо площадкатын аһан үлэлэттэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ быһа эфиргэ холбонуоххайын дьоллоох Дьокуускай куораттан биһиэхэ Паша солун кэпсиэҕэ. Төрөөбүт дойдуга төлөрүйбэт ытык иэс диэн төрөөбүт дойдуга дириҥ таптал, махтал, ону сэргэ сүгүрүйүү уонна кини сайдан кэлбит историятын, былыргытын үөрэтэн, кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдии. Маннык санаан салайтаран айар үлэ үгэнигэр сылдьар киһинэн Акулина Серафимовна Попова буолар. Дьарылык килбиэн сүүрүктээх, дьарҕаа таас түгэхтээх, тиһилик мөҥүөн хайалардаах Амма эбэ барахсан ахсым Алдаҥҥа түһэр хонноҕор турар Соҕуй бөһүөлэгэр хаһан эрэ олох тигинэччи устара. Бу үтүө дойдуга Акулина Серафимовна күн сирин көрбүтэ. Чыннаайы оскуолатыгар алын сүһэх кылаастары бүтэрэн баран, Харбалаах төрүтүгэр олорон Чычымах оскуолатыгар үөрэнэр. Сут-кураан сэрии сылларын кэнниттэн бөһүөлэктээһин политиката саҕаланар. Соҕуй, төрүт дьиэлэрэ өтөхсүйэн бараллар. Акулина Серафимовна уонча кинигэ ааптара. Мантан кини саамай чугастык саныыр үлэтинэн «Биһиги төрүттэр» диэн кинигэтэ буолар. Хин үстүү хастыы ыл болобо тиийэн таххан урукку олохпун иҥин кирэн көрөр баллаам дии. Онтон арай биирдэ бара сылдьан көрбүтүм туох туларыы бөҕө буолбут, биһи олорбут олохпут туга да уох уолбут даҕаны хаалымаары гыммыт. Просто кэлэммин хытына истим, уойдьан кирэн баран истим. Аны ыраатта дии тучча сыл буолла, конечно, биллэн турар итинник болар баллаҕа дии диэн быраатым диир. Кырдьык санаатахпын оннук эбит. Аны туран була мин нар олоҕум муокаһа диэн аҕам олорбут дьон, дьонум олорбут ол булаахалара билин эстэн турар. Эмиэ ким да олорбут олох. Ол соҕойум ол курдук эмиэ ким да олорбут, төрүтүм эмиэ эстэн хааллаҕа дии. Ону таһанаатым хатаатар бу ону мин билбэппин холобур соҕойго кимнээх олорбуттара нигиннээбитим бу туохха оскуоладан олорбут ки улаханнык баһарбат буоллаам дии. Булаханы ол сыанын билбэппин төрүт. Биирдэ баран аҕабыт көрдөрө сылдьыбыта. Ол курдук буолуох төрүт бу диэммин. Туох алдьархайый бу дьонно олорбут дьоннор бааллар этэ диэн, биһи маннык олорбуппут диэн, тугу эрэ уруйбут киһи диэн санаатым. Аны туран литергэ дылы ким даҕаны суруйар киһи оннук уох, оннутун суруйдахтарына даҕаны бэйэм билимин мин саныырым курдук буолбат буоллаҕа дии. Дьон иллэҥ иҥин да киһи курдук сыан олох уруйуһукпун диэн били санааммын оҥордум. Аны иһин хоп курдук үчүгэй кинигэ тахсан ким Семен Морович биир ол мүтөрү дуола оҕотойоп Семен Морович туохтаабыта үбүлээн таһаарбыта. Аны иһин дьоннор сөбүлүүллэр уонна бэйэм даҕаны үрдээҕин үөрэбин кинигэ оҥорбуппуттан. Ону ол кэм билэтэргэ бу үйэҕэ иһин хаалыы буоллаҕа дии. Туох курдук өйдөбүнньүк курдук диэн. Уонна оттон иккис кинигэм буолла дьэ ол ити бэйэм олох таптыыр кинигэм иккис кинигэм буола киэн туттар кинигэм сааскы кэм романынан сирдэтэн диэн. Аммаччыгыйын сааскы кэмин кэмин кэмигэр кэмин прототиптарын хомуйан Валентина Викторовна Влахировалыын оҥорбуппут былыр иллэрээ сыл. Ол онно дьэ ааҕан истэх аайы, көрөн истэх аайы прототиптар дьоннор таххан истэ иһэллэрин сөҕүй ону сөҕөн. Аны туран сирин уотун барытын били нүүбэҕис ол сир аата бар. Аҥардас чечемах бу харбалаах иҥэринээн иҥин хө. Аны туран буол уонна буолла 105 прототип. Онтон 94 бүтүннүүтэ ол туохама аммаҥер дьонноро. Дьэ бииртэн биир таххан иһэр таххан иһэр наһаа үчүгэй наһаа интэриэһинэй. Олох наһаа сөхтүм аа. Бу мин аммаччыгайын хайдах бу маннык бэйэтин дойдутун дойдутун туһунан суруйбута үһү диэн этэллэр этэ гынан били просто били онно туохтаатаҕа эрэ буолуо дии саныыр буоллаам дии мин. Дьоннук сирин-уоту нигин онтуйун мантыгын дьол айылҕата нигин ылбыта буолуо уонна бэйэтин били тугар хайаабыта олоҕурбута буолуо диэн хайдары үһүйээннэр маннык кэпсээннэргэ улахнаһан прототиптарын оннук суруйбута буолуо диэн санаабатах буоллаҕым дии. Инньэ гынан тахсан иһэрэ наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй эбитчэ. Ону үрдэҕин ити үлэни оҥорбуппунан оҥорбуппутуттан буоллаҕа диэккин оҥорбуппутун үрдэҕин киэн туттабын уонна үөрэбин. Күн бүгүн буоллаҕына бу Кыайыы алтуон сылыгар Михаил Архипович Петров диэн киһи хаалларбыт материалынан кинигэ оҥорбуппут. Кини кыыһына Октябрина Михайловна Ильина диэн иккиэн кини материалын хомуйан оҥорон кинигэ оҥордо, үчүгэй кинигэ оҥорон таһаарбыппыт. Мин онно наһаа ымсыырбытым бу Дьохсоҕонно Дьохсоҕон нэһилиэгин сэлиигэ барбыт дьоннорун киэннэрин туһунан. Ол иһин буоллаан дьэ ол кинигэни сулус ыйдарар ыйар сулус оҥостоммун Уус Амма нэһилиэгэр тэн барбыт дьоннору диэн эмиэ оннук кинигэ уонна сэрии кэмигэр өссө бу биһиги ийэлэрбит кыра оҕолор эҥин сэрии туохха дойдуларга хааланнар хайдахтаах курдук ыарахан олон үлэни үлэлээн кыайыына уһансыбыттарын аҕалбыттарын туһунан эбии кытта киллэрэн кинигэ оҥоруохпун баҕарабын. Акулина Серафимовна тоҕуһун сыллар саҕаланыыларыгар биир бастакынан олоҥхону дириҥэтэн үөрэппит киһинэн буолар. Бастакы кинигэтэ Олоҥхо киэҥ киэлитигэр диэн. Кини төрөөбүт дойдутугар дириҥ таптала, айар үлэтигэр бөҕө тирэх буолар. Киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутун олох хайгыы, кинини үтүө өттүн көрө, кинини үчүгэйгэ тарда сылдьыахтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, киһи үчүгэй өттүн наар көрөн, үчүгэй өттүн эбэн истэххэ, үчүгэй элбээн иһэр буоллаҕа дии. Онтон хан баҕарар ханна баҕарар куһаҕаны көрдөххүнэ, куһаҕаны эптэххинэ, куһаҕан элбээн иһэр. Онон булан төрөөбүт дойдугун ханнык баҕарар киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутун олох наар үчүгэй өттүн көрөн, наар үчүгэй өттүн кэпсээн сырыттаҕына бу дойдута өссө тупсан, өссө өссө киэркэйэн иһэн сөп дии саныыбын. Уонна үчүгэй дойду иһин биир үчүгэй дьоннордоох буоллаҕына эрэ үчүгэй дойду буолар. Хайдах да гыммыт иннигэр киһи дьоно куһаҕан буоллаҕына төһө да бэйэлээх дойду син биир куһаҕан буолар буоллаҕа дии. Онтон эдэр ыччаттар билигин бу дьэ глобализация, урбанизация диэн уххаҥҥа оҕустараннар куоракка киириилэрэ, эҥин техникаҕа убаныылара, сири дойдуга кыһаммат буолуулара улахан элбээн иһэр. Ити үрдээх улахан айылдьатыылаах дии саныыбын. Ханнык баҕарар киһи тыа сириттэн бир киһи барытын былыр үйэҕэ былыргы үйэттэн көрдөххүнэ буоллаҕына син бир тыа дьоно буоллах сыа сирин дьонобут бары. Аа манна киһи үөскүүлэ сразу куорат баар буолбатаҕа буоллаҕа дии. Син бир киһи тыаттан тахсыбыт киһи, айылҕатын тахсар киһи. Ол иһин буолла дьэ бу айылҕаны хайаан даҕаны кини өйдүөхтээх уонна харыстыахтаах. Эдэр ыччаттартан тыаҕа бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын ууран тыа сирин хайдах сайыннарыахха сөбүн, хайдах бу туһунан олоруохха сөбүн барытын тэҥнээн көрөн сайыннарыахха наада диэн аҥардас промышленность эрэ буолбакка. Онтон син биир биһи олохтоох дьоннор манна олоробут, кэлбиттэр кэлиитэн кэлии, кэлии барар диэн олохтоох сын толкуйданыахпытын наада диэн Бу курдук Акулина Серафимовна баҕарар баҕа санаата барҕарыахтын, ыра санаата ыпсыахтын, төрөөбүт төрүт дойдубутун таптыаҕын, ытыктыаҕын, кэлэр иһэр Саҥа дьылынан! Вера? Балаҕан ыйа. Үөрэх билии күнүгэр сөп түбэһиннэрэн саҥа спорт комплекс үлэҕэ киирдэ. Бу комплекска уолаттарга аан дойду чемпиона Илларион Федосеев аата иҥэриллэр. Ньургуһуннар саха ырыата курдук уостан түспэт ырыалары дьонугар-сэргэтигэр бэлэх ууммут. Хас эмэ көлүөнэ ыччаты саха тылын кэрэтигэр уһуйбут биир дойдулаахпыт, Саха государственнай университетын преподавателэ Баһылай Бырдьахаанап «Айар тыл уоттаннын, тыл илбиһэ төлөннөннүн» диэн кинигэтин бар дьонугар билиһиннэрдэ. Улуус биир улахан нэһилиэгэ Ытык Чөркөөх саҥа оскуолаланна. 220 миэстэлээх киэҥ-куоҥ үөрэх кыһатын биир дойдулаахпыт Яков Ефимов салайааччылаах Северный дом хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутта. Бу күн республика аҕа баһылыга Вячеслав Штроп тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэттэ, сүбэ-ама биэрдэ. Алтынньы ый. Тыа киһитин кыһыҥҥы аһын-үөлүн хаһаанар түбүктээх кэмнэрэ. Таатта тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива бааһынай-крестьянскай хаһаайыстыбалары сэргэ биирдиилээн дьону кытта дуогабар быһыытынан 500 сүөһүнү уонна 200 сылгыны идэһэҕэ туттар былааннаах. Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, ылбаҕай ырыаһыт, талааннаах артыыс, мелодист Игнатий Слепцев төрөөбүтэ 15 сылыгар аналлаах республикатааҕы Ырыам алгыс буолуохтун ырыа күрэҕэ Тааттаҕа ыытыллар. Үс бөлөҕүнэн ырыа түһүлгэтэ Игнатий Слепцов айбыт ырыаларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тарҕатар, үйэтитэр сыаллаах ыытылынна. Бу күн Илин Эҥэр түөрт улуус уонна Дьокуускай куорат ырыаны таптааччылара дьиҥнээх ырыа ыһыаҕын ыстылар. Маннык үйэтитии үлэтэ мелодист төрөөбүт түөлбэтигэр Уолбаҕа эмиэ ыытылынна. Ол курдук үбүлээргэ аналлаах муннук Игнатий Слепцов аатынан Уолбатааҕы сынньалаҥ киинигэр баар буолла. Бу ый улуус ыччата төрөөбүт түөлбэбит ыраас буоллун диэн ааттаах экологическай акцияҕа кыттыһан, Хадаайы сиригэр-уотугар ырааһырдыы үлэни ыытта. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ дьоллоох Дьокуускай куоракка холбоһуоҕун. Жанна, туох солуннааххын? Тааттабын диэн кырдьык да киэн туттар. Таатта илгэлээх ытык сиригэр сүгүрүйэр Виталий Гаврильевич Власов соторутааҕыта ахсынньы үһүс күнүгэр гитараны биир бастакынан инструментальнай оркестрга холбоон дьоһун бэлэх оҥорон концерт тэрийдэ. Айарын-тутарын сэргэ кини аны баараҕай проектары толкуйдаар. Ол курдук сотору бэрт сотору кини кыттыгастаах Олоҥхо дойдута диэн улахан комплекс олоххо киирэрэ күүтүллэр. Хоһоонньут, музыкант, композитор Виталий Власов үгэс курдук сирдээҕи кыһалҕаттан тэйэн, айар абылаҥҥалларан музыка эйгэтинэн олорор. Бэрт соторутааҕыта кини гитаратын тохтор тойугун оркестры кытта дьүөрэлээн соһуччу сонун концеры тэрийбитэ. Виталий Гаврильевич ыраахтан эҥсэр толкуйа, олоҕу киэҥник анааран көрүүтэ саха кэскилин туһунан дириҥ кэпсэтиигэ сирдээтэ. Саха иирэ-туома сүүсчэкэ сиэр-туом. Араа сүттэ быһыылаах, ону ити хөргүтэ сылдьар инник дьоһун дьоннордоохпут. Эдьиий Дора, Мандар Уус, Дьөгүр Миитэрэй Сандыруһаап. Ити мин кинини иһил түннүгэ диэн ааттыыбын, олус ытыктыыбын. Ситирдик, онон ханна да буолларбын мин төрөөбүт дойдубун олус ахтабын. Үһүс эрэ сылбын үлэлии сылдьабын Дьокуускайга. Оннуттан кырдьык этэргэ дылы Тааттатын ордук дойду да иһир ханна да суох. Бу үлэлии сылдьаммын былырын Исландия бара сылдьыбытым Күөрэгэйгэ. Онно Европаны ааһан Атлантическай океан кытылыгар Хака балаҕанын туттарбыт. Онно тиийэммин үйэбэр ааммастаан алгыс алҕаан, алгыс оҥорон омуктарга биһирэтэн диэххэ кэлбитим. Быйыл буллаҕына Туркмения бараһыттым олоҥхо эйгэтинэн аан дойду эпостарын уонна илин дойдулар литератураларын научнай конференцияларыгар кыттан кэллим. Онно баран оттон көрөн-истэн элбэххэ үөрэнэн кэллим. Киһи аан дойду өйдөөхтөрүн кытта, өркөн өйдөөхтөрүн кытта биир халгыны тыынан эҕэрийэн элбэххэ үөрэнииһи. Быйыл булланы 2010 сылга кэлэр сылга улахан былааннардаахпыт. Ол курдук Хаха эрэ Экспо 2010 диэн тупсаҕай куорат диэн өйдөбүллээх аан дойду быыстапката буолар. Онно Хаха иһириттэн биир киһи барыахтаах. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол курдук Шанхайга. Шанхай диэн оттон аан дойдуга хаамыы биир биллибит улуу куорат. Наһаа контрастнай улаата тус-туспа эйгэлээх. Ол эбэтэр сүүстэн тахха этээстээх мэндиэмэннээх дьиэлэри кытта кэккэлэһэ былыргы архаика олохторун барытын илдьэ эйгэ. Ол дойдуга буолар. Оннуттан бу биһи олоҥхонон олоҥхону көрдөрөн Россия аатыттан барабыт. Россияттан хас эмэ киһи барар, онно биһиги киһи ириттэн кыттыһыахпыт этэ диэн. Виталий Гаврильевич үһүс сылын Олоҥхо театрын салайааччытынан үлэлиир. Кэпсээн истэх аайы кэҥээн иһэр, сэргээн истэх аайы сэгэйэн иһэр олоҥхо уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ эйгэтин олоххо киллэрии туһунан баараҕай былааннардаах, сүҥкэн толкуйдардаах. Ол курдук Олоҥхо дойдута диэн бырайыакпыт олоххо киириэх курдук буолла. Ити радиоцентр хонуутугар онно Олоҥхо дойдута тутуллан барыта үлэҕэ киирдэҕинэ инна Олоҥхо театра, уустар дьиэлэрэ, киинэ устар дьиэ, олоҥхо эйгэтин көрдөрөр сир-уот, остолобуойдар, гостиницалар, маҕаһыыннар, саха иһиирин-туомун, итэҕэлин, үгэһин көрдөрөр эйгэ Олоҥхо дойдута, Олоҥхо куората тутуллуох курдук буолла. Ол докумуоннарын бу биир ыалы быһа оҥордубут. Өнөр Андрей Савич Барыһап президент штурвка киирэ сылдьыбыта. Ону сөпсөһөн үлэҕитин хаҕылаан диэн билигин ити улахан улуу дьыалаларга үлэлэһэр олоробут. Таатта талааннааҕа Виталий Власов бу ытык сиртэн силистээҕин туохха да тэҥнэммэт дьолунан, үөһэттэн анаммыт айдарыынан ааҕар. Төрөөбүт дойдуттан ахтылҕаннаах, онтон киһини долгутар туох да тыл да, иэйии да туох да суох. Аны була биһи киэн туттабыт Тааттаҕа төрөөбүппүтүнэн. Таатта курдук улуу дойдуга төрөөбүт, үөскээбит, оҕо сааһым ааспыт, эдэр сааһым ааспыт буолан бу кэлин кэмнэргэ үлэлээбит буолан мин онон наһаа киэн туттабын. Быйыл биһи тыйаатырбыт барахсан бион сыла. Баха эригэр бастакы тыйаатыр. Мин бу театрга бион сылтан 10 сылын үлэлээппинэн киэн туттабын. Ол курдук эдэр сылдьан 83 сыллаахха икки сыл үлэлээн турабын. Николай Ефимович Попов культура салайааччыта этэ, Спартак Гаврильевич Антроев директор этэ, Пестеряков улус баһылыга этэ. Онтон кэлин аҕыс сыл ити культураны халайдым. Оннотон Михаил Александрович Парджаханов улус баһылыга, бэйэм культура начальнига үлэлээммин үрдээ үчүгэй анаалар бааллар. Биһи кэммитигэр улахан үлэлэр барбыттарыгар ханан эрэ кыттыспыттан киэн туттабын. Ол курдук оттон аҕыс сыл начальниктыыр кэммэр театрбытын туппуппут. Үрдээчи Өксүгүлэ Өлөксөй ити памятнига турбута. Улуу Суорун Омоллооммут Хадайтаа музейын республиканскай статуска мыппыт. Хэмэн Гаврилович Жирков дьэ бу музейы республиканскай статускын таххына биирдэрэ миниин кытта кэпсэтиэм, биирдэ эрэ ытыктыам диэн эппитэ. Ону ол статус, республиканскай статус мин эрэ буолбакка бары үлэлээннэр, музей дьоно үрдээх үчүгдүк үлэлээннэр, улууспут баһылыга өйөөн ити эйгэни биһи тиспиппит. Ити улахан этии. Этиэхпин баҕарабын биһиги бу Дьокуускайга олорор таатталар даҕаны ону төрөөбүт дойдум ити таатталар олорор дойдубар олорор таатталар бары кыттыһаммыт хахаммыт улахан кылааты киллэриэхпитин сөп. Ол кылааты киллэрэрбит биһиэн олоҥхо. Олоҥхо дойдута диэн миэхэ аха эрэ буолбатах олоҥхо дойдута диэн миэхэ Таатта. Онон биһи олоҥхо дойдутун дьонобут. Оттон билигин олоҥхо дойдута тутуллаары турар. Онон буоллаҕына Хилиһэ Таатта улууһа буолуохтаах. Аар баҕаҕа Дьокуускай куорат буоллун, Харадаха атын улуустар, төбөтө аан дойду хайдыы. Онон буоллаҕына олоҥхо аан дойдуга тахсыахтаах. Ити эйгэнэн тахса туруоххайын диэн ыҥырабын. Киэн туттуохтаахпыт биһиги ытык кырдьаҕастарбытынан, киэн туттуохтаахпыт дьоһун үлэһиттэрбитинэн уонна үрдээх талааннаах оҕолор тахсалларыгар мин олус эрэнэбин. Ол бүк санаам диэн Саха сирин президенэ бу биири сүүйэҕэ Тааттаттан биир эмэ саха киһитэ, саха боотура, Таатта боотура тахсыахтаах диэн. Онон ити улахан этиинэн түмүктүүм. Уруй-айхал дьоммор эргэ Таатталарга. Жанна сюжетын иһин махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ салгыы сыл ситиһиитин кэпсиир халандаарбытын көрүөҕүҥ. Сэтинньи ый. Бу ый улууска пандемическай кириип элбээн уһун кэмҥэ карантин биллэриллэн, улуус оскуолалара, оҕо саадтара сабыллан, үөрэх тохтуу сырытта. Бу ый араас хабааннаах быыстапкалар тиһигин быспакка ыытылыннылар. Ол курдук Тааттаҕа сылын аайы тэриллэр тыа хаһаайыстыбатын күнэ буоларын курдук үгүс киһини түмтэ. Быйылгы атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар 14 нэһилиэктэн барыта 22 хаһаайыстыба араас продукциянан кытынна. Маны сэргэ Нерюнгритааҕы көтөр фабриката куурусса этин, сымыыты чэпчэки сыанаҕа атыылаан олохтоохтору астыннарда. Быый олоҥхо тыыннаах үгэстэрэ итиэннэ инбэлииттэр быыстапкалара бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Эмиэ быый, Якутсанерго директора Александр Захаров Тааттаҕа сылдьан, нэһилиэк баһылыктарын, тэрилтэ салайааччыларын кытта көрүстэ. Кинилэр туруорсууларын иһиттэ, ыйытыыларыгар хоруйдаата. Улуус спордун тириэһиргээччилэрэ Илларион Федосеев аатынан спортивнай комплекска спорт уонна физкультура инники сайдар хайысхаларын сүбэлэһэр мунньахха түмүстүлэр. Киэҥ ыҥырыылаах мунньахха улууска спорт, физкультура үлэһиттэрин түмэр, үлэ хайысхатын чопчулуур анал спорт комитет тэрийэр соругу туруордулар уонна резолюция ылыннылар. Күндү көрөөччүлэрбит билин биһиэхэ быһа эфиргэ Паша тахсар. Паша, солоҥҥун күтэбит. Ытык Таатта сирэ үгүс чулуу дьоннору иитиэхтээн таһаарбыт дойдунан биллэр. Күн бүгүҥҥэ диэри Тааттабыт илгэлээх салгына, ытык-мааны дьоно-сэргэтэ талааннары арыйар. Маннык биир талааннаах киһинэн мин ааттыахпын сөп Мария Ивановна Ефимованы. Билигин кыра оҕолорго аналлаах сахалыы айымньылар олус аҕыйахтык бэчээтинэллэр. Мария Ивановна оҕо өйүн сайыннарарыгар итиэннэ төрөөбүт төрүт тылын билэ, саҥара улаатарыгар туһалаах буолуо диэн санааттан кырачааннарга таабырыннар уонна Оҕо саас чабырҕахтара диэн кинигэлэри суруйар. Бу кинигэлэр Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсан атыыга хамаҕатык бараллар. Билигин оҕо саадтарыгар иитээччилэр уонна төрөппүттэр астына тутталлар. Онтон бу сылга Ыам ыйа диэн хоһооннорун хомуурунньуга тахсыбыта. Оттон мин бэйэм бастаан аан айарбар бу хоһоон суруйбутум оҕобор аналлаах, бэйэм оҕобор аналлаах кыракый эрдэҕинэ. Онтон наһаа үчүгэй хоһоон таҕыста диэммин астына санаабытым. Ол курдук оннук хаалбыта, элбэх хоһоон суруйуом диэн хаһан даҕаны санаабатаҕым. Онтон ол курдук мунньуллан-мунньуллан бу былырыын тахсыбыта хоһооннорум хомуурунньуга. Бу манна Саҥа дьылга аналлаах Саҥа дьыл диэн ааттаах хоһоонноохпун. Онон мин эһиэхэ бука бары биир дойдулаахтарбар эҕэрдэбин тиэрдэбин Саҥа дьылынан. Саҥа дьылым сабыс-саҥа, кырпай хааргын түһэрии, сырдык санаа кыымнарын саҥа дьылым бэлэхтээрий. Саҥа дьылым көмүс хаара, хаамар суолбар илгийий, мөһүүрэнэн киэргэтэ, санныбыттан таарыйый. Саҥа дьылым ыраас хаара, барбыт суолбун сырдатыый, ааспыт сылбын элбэтэн, кыымҥын өссө күөдьүтүүй. Сабыс-саҥа ичигэс саҕынньаххын кэтэҥҥин Саҥа дьылым сандаарыый, сулустаргын ыҥыртыый диэн. Мария Ивановна ахтар, саныыр төрөөбүт дойдутун дьонугар-сэргэтигэр, аймах-билэ дьонугар Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэтин, баҕа санаатын тиэрдэр. Хайа баҕарар киһиэхэ хаһан баҕарар кини ханна да сырыттар, төрөөбүт төрүт буора, сирэ-уота, дойдута олус күндү, сүрэҕэр-быарыгар чугас, ахтылҕаннаах, умсулҕаннаах ураты кэрэлээх. Мин төрөөбүт дойдубар кэлэн бардахпына, олуһун санаалын сырдаан, сүрэхтиин үөрэн, чэпчээн, сылаанньыйан, дуоһуйан, уоскуйан барааччыбын. Кэлэн иһэр саҥа, саргылаах Саҥа дьылынан Ытык Күөл сэлиэнньэтигэр олорор күн күбэй ийэбин Ирина Евтропьевна Бочонинаны, ытыктыыр таайбын, 85 саастаах сэрии ветеранын Николай Осипович Слепцову, убаастыыр убайбын Иван Иванович Бочонины уонна кини дьиэ кэргэттэрин, саҥаспын Лариса Семеновнаны балтычааннарбын, Уйгуну, Кэскили уонна туох баар чугас аймахтарбын, ыраах-чугас бука бары аймахтарбын, Тааттааттадор үлэһиттэрин коллективын, оскуоланы бииргэ үөрэнэн бүтэрбит дьүөгэлэрбин, доҕотторбун уонна эһигини күндү биир дойдулаахтарбын саргылаах Саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибин! Саҥа дьыл диэн оттон ааттыын даҕаны саҥа буолар, онон бу саҥа саҥа диэнтэн киһи үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы эрэ кэтэһэр. Ол иһин эһиэхэ баҕарыам этэ, бу ааһан эрэр сылга туолбатах ыра санааларгыт кэлэр сылга хайаан даҕаны толору кутуллубут кымыстаах чороон курдук томточчу туоларыгар баҕарабын. Биир дойдулаахпытыгар Мария Ивановнаҕа Таатта олохтоох биири көрөөччүлэрин ааттарыттан баҕарыахпыт этэ үлэтэ өссө табылыннын, туругура турдун, талаана арылыннын. Вера? Ахсынньы ый. Сыл бүтэһик ыйа буоларын курдук үлэни-хамнаһы үмүрүтэр, ситиһиилэри бэлиэтиир ыйынан биллэр. Ол да иһин буолуо бу ый улуус үгүс нэһилиэгэр тэрилтэлэр үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. Элбэхтэн аҕыйах холобур аҕаллахха, Туора Күөл нэһилиэгэ үс улахан тэрилтэ Уус Таатта киин балыыһатын үбүлүөйүн бэлиэтээтилэр. Охотскай уонна Дьокуускай икки ардыгар телефоннай сибээс олохтоммута 100 сылын туолла. Сибээс линията илин эҥэринэн кэлэн биһи улууспут сиринэн-уотунан, чуолаан Чычымаҕынан Охотскай перевозка ааспытын история чахчылара кэпсииллэр. Бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн алтынньы ыйга Сахателеком аһаҕас акционернай уопсастыба илин эҥэрдээҕи филиалын Ытык Күөллээҕи сыаҕын үлэһиттэрэ былыргы сибээс линията ааспыт сиригэр, дьаам кэрэ-бэлиэ миэстэтигэр өйдөбүнньүк остуолбаны туруорбуттара. Сыах инженерэ Александр Михайлов сайдыыны салайбыт ситимнэр диэн Тааттаҕа сибээс эйгэтин историятын, ветеран үлэһиттэр, тэрилтэ бүгүҥҥүтүн туһунан кэпсиир кинигэтэ тахсан, 100 сыллаах үбүлүөй үөрүүтэ икки бүк үрдээтэ. Онтон үбүлүөйдээх улахан тэрээһин ахсынньы ый саҥатыгар общественнай-культурнай кииҥҥэ ыытылынна. Бу ый улууска икки тыын суолталаах объектар үлэҕэ киирдилэр. Ол курдук Туймаада нефть заправката саҥардыллан, тупсаҕай көстүүлэнэн үлэтин саҕалаата. Сыл биир бөдөҥ тутуутунан улуус уһук нэһилиэгэр Даайа Амматыгар тутуллубут квартальнай хочуолунайы ааттыахха сөп. 200 кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Даайа Амматын бөһүөлэгэр маннык кварталынан хочуолунай киириитэ бөһүөлэк инники сайдыытын кэскилэ буолар. Кэлэр сылга бу хочуолунай нэһилиэнньэни 100% итиинэн хааччыйарын ситиһиэҕэ. Бу тэрээһиҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Даайа Амматыгар Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын бирииһигэр уонна нэһилиэк кубогар боксаҕа оҕолорго республикатааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Бу ый республикаҕа аан бастакынан тэриллибит Таатта народнай театра үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Николай Гоголь кэргэн кэпсэтии комедията уонна Тимофей Сметанин Ньургуһун уонна Лоокут спектаклэ көрөөччүлэригэр умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Бу ый бүтэһик күннэригэр улуус баһылыга 2009 сыллаахха ыытыллыбыт үлэни-хамнаһы отчуоттуур. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги сыл ситиһиилэрин кэпсиир халандаарбытын көрөн бүттүбүт. Билигин эмиэ дьоллоох Дьокуускай куораты кытта холбоһуоҕуҥ. Паша, солоҥҥун күтэбит. Тоҕуһуну сыллар саҥаларыгар Тааттаҕа культура үлэһиттэрэ кэрэ сэбэрэлээх нарын-намчы быһыылаах таһалаах кыргыттар мунньан конкурс тэрийэн ыыппыттара. Манна Туйаарма Куо анал ааты Сардаана Кононова ылбыта, онтон Чэмэлиинэ Куо анал ааты Таня Федотова ылбыта. Аан бастаан ыытыллыбыт Туйаарыма Куо конкурс элбэх киһи болҕомтотун тардыбыта. Кыттыбыт кыргыттар тустарынан дьон-сэргэ билигин да кэпсэтэр. Бу конкурска Чэмэлиинэ Куо анал ааты ылбыт Татьяна Федотованы кытта көрсөн кэпсэттибит. Татьяна Дьокуускай куоракка көспүтэ уонча сыл буолбут. Үөрэх туризм эйгэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлээн баран билигин Астер международнай компания бэрэстэбиитэлистибэлэрин салайар. 2007 сыллаахтан буолар буоллаадьы. Бүгүн күҥҥэ уже оттон 2000 партнердаахпыт. Үрдээх оттон үчүгэй үлэлиэчэбит. Компаниябыт биһиэнэ оттон сүрүн хайысхата диэн именно пропаганда ЗОЖ диэн буолар. Пропаганда ЗОЖ, пропаганда долголетия. Оттон бэҕэт билэҕит холобур билин демографическай туһунан хартыната үрдээх мөлтөх. Холобур биһи то саха сирин ылан көрбөтөххө, холобур Россияны ылан көрдөххө, оттон население кыччаатар кыччаан иһэр. Биһи сылбыт сурукпут дьон сүрүн оттон именно хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэн, оннуттан финансовый үрдээх үчүгэй интэриэһинэй программалаахпыт, оннуттан үлэһи чабыт, үлэһи хамсайа чабыт. Ньуучча улуу суруйааччыта Антон Павлович Чехов эппитинии киһиэхэ дууһата, сирэйэ, таҥаһа-саба, санаата барыта кэрэ буолуохтаах. Онтон норуот бэргэн этиитигэр киһини аан бастаан таҥаһыттан-сабыттан көрөн сыаналыыгын диэн. Биһиги геройбут манна туох диэн санаалаах эбитий? Итиннэ була үдээн тренер статистика баар хэп. Туох диэхэ Тас көстүү конечно, наһаа бастакы көстүү буоллаҕа дии хэп. Ол первое впечатление диэн буолар. Эти первое впечатление буквально первые там 2-3 минуты. Бии хас бидди киһитинэ психолог да буолбатах буоллаха, били киһи киһини көрөн туттарыттан хаптарыттан көрөн киһи сразу көрөн билэр бит. Дьэ бу киһи бээтигэр төһө эрэллээх диэн уверенный буолар эбитий диэн хэп. Онтон барыта көстөн кэлэр. Тас көстүү диэн олох киһини кытта аан бастаан билсэргэр улахан туох биэрэр, конечно. Ол гынан баран киһи дальше билсэн, көссөн киирэн бардаҕына, биллэн туран оттон киһи киһи арыллан кэлэр. Оны холобур аҥардас биир тас көстүүнэн холобур киһи ырааппат диэхпин баарабын. Бырыстыыдык эттэххэ. Киһи ыарахаттартан чаҕыйбакка иннин хоту баран истэҕинэ үлэтэ тахсыылаах буолар диэн олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэр Таатта талба кыыһа Татьяна бэлиэтиир. Холобур, бу киһи өйүгэр толкуйдаабыта диэн ол наһаа үчүгэй мысль материальная диэн баар дии. Ол ол ону таһаарарга, ол ону таһаарарга хайатар даҕаны бу действие дьайыы диэн баар буолуохтаах. Ону холобур куттамакка дьонтон били туора диэн ханыахтара иннин толкуйдаабакка инникитин дьике хааман иһиэххэ наада. Холобур мин наһаа өйдүүбүн бу сыанаҕа бастаан тахсан турарбыттан эмиэ холобур илибирээн халыбыраан этэргэ өйбүн сүтэриэх курдук да туохтаах этим санаабар. Ону ол да буоллар холобур оттон мин эти киһи инникитин дьике хааман истэҕин аайы киһи билбэтин хатаабата элбэх буоллаҕа дии. Ол онтон куттамакка толлубакка инникитин дьике хааман истэххэ оннуттан иһин бир бары дьоммут бары өйдүүбүт холобур сыыһалар да баар буолуохтарын сөп араас дии. Ол онтон толлубакка оннуттан бэҕин бастан туран убаастаныахха наада. Бэҕэр убаастабыл баар буоллаҕына оттон дьоннор эмиэ ону өйдүүр буолуохтара дии. Уонна дьэ бу биир дойдулаахтаргар эҕэрдэн баҕа санаа. Ото күндү тааттам дьонугар, күндү аймахтарбар, ийэбэр, аҕабар дии. Бастан туран оттон барыгытар доруобуйа диэни баҕарыам этэ. Доруобуйа диэн киһиэхэ саамай наадалаах. Манна еще байтии бар. Блин, уччалыы да буолар этэн таһаарыым, ол гынан баран будук диэн. Только Бог определяет длину нашей жизни диэн да. Но полноту и широту определяем мы. Ол иһин бастан туран биһиги холобур бу олоххо кэлбиччэ этэргэ ыла туох баар талааммытын, баҕа санаабытын бартын толорон, бу инники туруоруммут сыалбытын бартын туруорунан өйдөөх чаҕылхай интэриэһинэй олохтоох буоларгытар туохтан да куттаммакка инники иччики хардылаан хааман баран иһиэххитин баҕарыам этэ бастан туран этигирдик. Билигин олох олус түргэн тэтимигэр биһиги геройбут Татьяна дьоҥҥо истиҥ сыһыанынан, сайаҕас санаатынан кэрэ эйгэ кэрэһитэ буолар. Баҕарыахпыт этэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, тулалыыр эйгэлэригэр, тус олохторугар кэрэ эрэ эҥэрдэһэригэр. Күндү Тааттабыт олохтоохторо, дьоллоох Дьокуускай куораттан быһа холбооһуммут хомойуох иһин түмүктэнэр, ол эрэн аҕыйах хонугунан Саҥа дьыллааҕы күөх уот тула диэн биэриигэ көрсүөхпүт. Эһиэхэ анаан Дьокуускай куораттан быһа биэриигэ үлэлээтибит Жанна Бурмистрова, Прасковья Прохорова. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Вера Бу курдук 2009 сыл үгүс умнуллубат түгэннэрдээх, кэрэ өйдөбүллэрдээх ааһан эрэр. Онон үүнэр сылга тэтими өссө ыһыктыбакка үүнэ-сайда туруоҕуҥ. Күндү көрөөччүлэрбин мин манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн. Бырааһынньыктааҕы биэриигэ көрсүөххэ диэри.